Ignacy Krasicki, żona modna. Czyta Adam Bóg. A ponieważ dostałeś, coś tak drogo cenił, winszuję, panie Pietrze, żeś się już ożenił. Bóg zapłać. Cóż to znaczy? Ozięble dziękujesz. Alboż to szczęścia swego jeszcze nie pojmujesz? Czyliż się już sprzykrzyły małżeńskie ogniwa? Nie ze wszystkim, luboć to zazwyczaj tak bywa. Pierwsze czasy cukrowe. Toś pewnie w goryczy? Jeszczeć. Bracie, trzymaj więc, coś dostał w zdobyczy. Trzymaj skromnie, cierpliwie, a milcz tak jak drudzy. Co to swoich małżonek uniżeni słudzy, z tytułu ich mościowie dla oka dobrani, a jej mość tylko w domu, rządczyna i pani. Pewnie może i twoja? Ma talenta śliczne, wziąłem po niej w posagu 4 wsie dziedziczne. Piękna, grzeczna, rozumna. Tym lepiej. Tym gorzej. Wszystko to na złe wyszło i zgubi mnie sporzej. Piękność, talent, wielkie są zaszczyty niewieście. Cóż po tym, kiedy była wychowana w mieście? Alboż to miasto psuje? A któż wątpić może? Bogdaj to żonka ze wsi, a z miasta? Broń Boże! Źlem tuszył, skorą moją pierwszy raz obaczył, ale żem to, co postrzegł, na dobre tłumaczył. Wdawszy się już, a nie chcąc dla damy ohydy, wiejski tygrys wzdychałem do mojej Filidy. Dziwne były jej gesta i misterne wdzięki, a nim przyszło do ślubu i dania mi ręki, szliśmy drogą romansów. A czym się uśmiechał? Czym się skarżył? Czy milczał, czy mówił, czy wzdychał? Wiedziałem, żem niedobrze udawał aktora. Modna Filis gardziła sercem domatora. I ja byłbym nią wzgardził, ale punkt honoru. A czego mi najbardziej żal? Ponęta zbioru. Owe wioski, co z mymi graniczą, dziedziczne, te mnie zwiodły, wprawiły w te okowy śliczne. Przyszło do intercyzy. Punkt pierwszy. Że w mieście jej mość przy doskonałej francuskiej niewieście, co lepiej, bo francuska, potrafi ratować. Będzie mieszkać, ilekroć trafi się chorować. Punkt drugi. Chociaż zdrowa, czas na wsi przesiedzi, co zima jednak miasto stołeczne odwiedzi. Punkt trzeci. Będzie miała swój ekwipaż własny. Punkt czwarty. Dom się najmniej wygodny, nie ciasny. To jest apartamenta paradne dla gości, jeden z tyłu dla męża, z przodu dla jej mości. Punkt piąty. A, broń Boże, zląkłem się. A czego? Trafia się, rzekli krewni, że zdania wspólnego albo się węzeł przerwie, albo się rozłączy. Jaki węzeł? Małżeński. Rzekłem, ten śmierć kończy. Rozśmieli się zwieśniacki przytomni prostoty, a tak płacąc wolnością niewczesne zaloty, po zwyczajach obrządkach rzecz poprzedzających, jestem wpisany w bractwo braci żałujących. Wyjeżdżamy do domu, jejmość w złych humorach. Czym pojedziem? Karetą. A nie na resorach? Daliż ja po resory, szczęściem kasztelanic, co karetę angielską sprowadził z zagranic. Zgrał się, co do szelonga. Kupiłem. Czas siadać. Jejmość słaba, więc podróż musimy odkładać. Zdrowsza jejmość, zajeżdża angielska kareta. Siada jejmość, a przy niej suczka faworyta. Kładą skrzynki, skrzyneczki, woreczki i paczki. Te od wódek pachnących, tamte od tabaczki. Niosą pudło kornetów, jakiś kosz na fanty. W jednej klatce kanarek, co śpiewa kuranty. W drugiej sroka, dla ptaków jedzenie w garnuszku. Dalej kotka skocięty i mysz na łańcuszku. Chcę siadać, nie masz miejsca, żeby nie zwlec z drogi. Wziąłem klatkę pod pachę, a suczkę na nogi. Wyjeżdżamy szczęśliwie, jejmość siedzi smutna. Ja milczę. Sroka tylko wrzeszczy rezolutna. Przerwała jejmość myśli. Masz wać pan kucharza? Mam moje serce. A pfe, koncept z kalendarza. Moje serce? Proszę się tych prostactw oduczyć. Zamilkłem. Trudno mówić, a dopiero mruczyć. Więc milczał. Jejmość znowu o kucharza pyta.
Mam, miłościa dobrodziejko. Masz wać pan Stangryta? Wszak nas wiezie. To furman, trzeba od parady mieć inszego. Kucharza dla jakiejś sąsiady możesz wać pan ustąpić. Dobry. Skąd? Poddany. To musi być zapewne nieoszacowany. Musi dobrze przypiekać reczuszki, łazanki do gustu pani wojskiej, panny podstolanki. Ustąp go wać pan. Przyjmą pana Matyjasza. Może go i ksiądz plebat użyć do kiermasza. A pasztetnik? Umiał ci i pasztety robić. Wierz mi, wać pan, jeżeli mam się sposobić do uczciwego życia, weźże ludzi zgodnych, kucharzy cudzoziemców, pasztetników modnych. Trzeba i cukiernika. Serwis zwierścierlany. Masz, wać pan, i figurki piękne z porcelany? Nie mam. Jak to być może? Ale już rozumiem. I lubo jeszcze trybu wiejskiego nie umiem. Domyślam się, nawety zastawiają pułki. Tam w pięknych piramidach krajanki, gomułki, tatarskie ziele w cukrze, imbier chiński w miodzie, zaś ku większej pociesze, razem i wygodzie, w ładunkach bibułowych kmin kandyzowany, a na wierzchu toruński piernik pozłacany. Szkoda mówić, to pięknie, wybornie i grzecznie, ale wybacz mi, wać pan, że się stawił sprzecznie. Jam niegodna tych parad, takiej wspaniałości. Zmilczałem, wolno było żartować jej mości. Wjeżdżamy już we wrota, spojrzała z karety. A pfe, mos panie, parkan, czemu nie sztakiety? Wysiadła, a z nią suczka i kotka i myszka. Odepchnęło starego szafarza Franciszka, łzy mu w oczach stanęły. Jam westchnął. W drzwi wchodzi. To nasz ksiądz pleban. Kłaniam. Zmarszczył się dobrodziej. Gdzie sala? Tu jadamy. Kto widział tak jadać? Mała izba. 40 nie może tu siadać. Aż się wezdrgnął Franciszek, skoro tu wyrzekła, a klucznica natychmiast ze strachu uciekła. Jam został. Idziem dalej. To pokój sypialny. A pokój do bawienia? Tam, gdzie i jadalny. To być nigdy nie może. A gabinet? Dalej. Ten będzie dla wać pani, a tu będziem spali. Spali? Proszę, mos panie, do swoich pokojów. Ja muszę mieć osobne od spania, od strojów, od książek, od muzyki, od zabaw prywatnych, dla panien pokojowych, dla służebnic płatnych. A ogród? Są kwatery z bukszpanu, ligustru. Wyrzucić. Nie potrzeba przydatniego lustru. To niemczyzna. Niech będą z cyprysów gaiki, mruczące po kamyczkach, gdzie niegdzie strumyki. Tu kiosk, a tu meczecik, holenderskie wanny. Tu domek pustelnika, tam kościół Dyanny. Wszystko jak od niechcenia, jakby od igraszki. Belwederek maleńki, klateczki na ptaszki, a tu słowik miłośnie szczebiocze do ucha, synogarica jęczy, a gołębek grucha. A ja sobie rozmyślam pomiędzy cyprysy nad nieszczęściem Pameli albo Heloisy. Uciekłem, jak się jej mość rozpoczęła zrzymać. Ja też więcej nie mogłem tych bajek wytrzymać. Uciekłem. Jejmość w rządy. Pełno w domu wrzawy. 3 sztafety. W tygodniu poszło do Warszawy. W 2 tygodnie już domu i poznać nie można. Jejmość w planty obfita, a w dzieła przemożna. Z stołowej izby balki, wyrzuciwszy stare, dała sufit, a na nim wenery ofiarę. Już alkowa złocona w sypialni pokoju. Gipsem wymarmurzony gabinet od stroju. Poszły słoiki z apteczki, poszły konfitury. A nowym dziełem kunsztu i architektury, z półek szafy mahoni, w nich książek bez liku, a wszystko po francusku. Globus na stoliku. Buduar szklni się złotem, pełno porcelany. Stoliki marmurowe, zwierciadlane ściany. Zgoła przeszedł mój domek warszawskie pałace. A ja w końcu nieborak, ja płacę i płacę. To mniejsza. Lecz gdy hurmem zjechali się goście, wykwintne kawalery i modne i moście, bal, maszki, trąby, kotły, gromadna muzyka. Pan szambelan za zdrowie jej mości wykrzyka, pan adiutant wypija moje stare wino, a jej mość w kącie szepcząc z panią starościną, kiedy ja się uwijam jako jaki sługa, coraz na mnie pogląda, śmieje się i mruga.
Po wieczerzy fejerwerk. Goście patrzą z sali, wpadł mermel między gumna. Stodoła się pali. Ja wybiegam, ja gaszę, ratuję i płaczę. A tu brzmiał coraz głośniej na wiwat trębacze. Powracam zmordowany od pogorzeliska. Nowe żarty, przymówki, nowe pośmiewiska. Siedzą goście, a coraz więcej ich przybywa. Przekładam zbytni ekspens, jejmość zapalczywa. Z swoimi czterema wsiami odzywa się dwornie. I 8 nie wystarczy, przekładam pokornie. To się wróćmy do miasta. Zezwoliłem, jedziem. Już tu od kilku niedziel zbytkuję i siedziem. Już, ale dobrze mi tak, choć frasunek bodzie. Cóż mam czynić? Próżny żal, jak mówią, po szkodzie.